Nyinicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi araganutse ava mu rugendo rwari rwamushikanye muri Republika ya Gabon, aho yari yagiye mu rugendo rw'akazi mu ntumbero yo gusimbataza imigenderanire myiza isanzwe ihari hagati y'igihugu ca Gabon be n'igihugu c'u Burundi. Urwo rugendo kandi rwari rufise n'intumbero yo kunga ubucuti hagati y'u Burundi na Gabon, ubucuti bumaze imyaka myinshi, aho kuva mu 1975 hariho amasezerano yari yarashizweho, yaratewe k'igikumu, yo gushigikirana hagati y'ivyo bihugu bibiri. Igihugu ca Gabon kandi ni igihugu cabaye hafi cane igihugu c'u Burundi mu bihe bigoye Burundi bwaciyemwo, aho bwariko burarondera amahoro n'umutekano. Uno munsi nimba Uburundi bwigina ayo mahoro, mbere busahiriza ibindi bihugu kugarukana amahoro n'umutekano, nuko bwashigikiwe n'ibihugu bigenzi harimwo igihugu ca Gabon. Urwo rugendo rero rwahaye akaryo nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi wo gusubiza mu ndumane igihugu ca Gabon muri iki gihe, cane cane ico gihugu kiriko gica mu bihe bitoroshe, aho kuva mu mwaka uheze habaye gutembagazwa uburongozi bwari ku butegetsi. Uno munsi akaba ariho indongozi z'imfatakibanza. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneyeho akaryo gusubira kubwira abenegihugu ba Gabon mbere na leta yuko Uburundi bubafashe mu mugongo kandi buri kumwe nabo muri iki kiringo c'imfatakibanza gushika baze batunganye amatora, hasubire hajeho uburongozi hisunzwe ibwirizwa shingiro. Umukuru w'igihugu w'imfatakibanza ca Gabon akaba yaranezerejwe cane n'urwo rugendo, aho mbere yashimiye nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ukungene Uburundi butigeze burekurana n'umunota umwe igihugu ca Gabon, eka mbere aho bwabonye yuko ari inshuti y'ibihe vyose, mu bihe vyoroshe be no mu bihe bigoye. Mu ntumbero yo gutsimbataza imigenderanire ihari hagati ya Gabon n'Uburundi, harateweho kandi n'umukono ku masezerano atari make, aho novuga nk'amasezerano yo gufashanya muri rusangi, yo gukomeza imigenderanire, hakabaho n'amasezerano yo korosha no guteza imbere urudandaza hagati y'igihugu ca Gabon be n'igihugu c'u Burundi, be n'amasezerano yo guhanahana abakozi mu bisata bitandukanye bivanye n'ubuhinga bukenewe muri ibi bihugu vyacu uko ari bibiri. Ayo masezerano rero yuguruye iyindi miryango minini ku Barundi, cane cane n'isoko rindi kugira ngo Abarundi bashobore kudandaza, gushora canke kuronka ivyankenerwa tudashoboye kuronka vyoroshe hano mu Burundi. Muri urwo rugendo kandi nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashoboye kuboneraho akaryo ko gutemberera ibigo bitandukanye mu ntumbero yo kurahura ubwenge, aho yagendeye mu karere kadasanzwe gasanzwe kagenewe abanyamitahe, iyo twokwita zone spéciale d'investissement, ahitwa Nkok, aho ako karere gatunganijwe ku buryo hariho igice kiraba cane cane ivy'ubudandaji, n'ikindi gice kiraba ivy'amahinguriro, igice kiraba ivy'intwaro, ivy'uburaro, ivy'amashure y'imyuga atandukanye, ku buryo habaho ibikenewe vyose vyotuma abagwizatunga canke amahinguriro ashobora gutera imbere mu bikoresho be no mu bumenyi. Urwo rugendo nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yagize muri ako karere gasanzwe kajeje guteza imbere cane amahinguriro, yarahimbawe cane n'ico gicapo, aho mbere yemeye avuga yuko vuba cane agiye kurungika umugwi w'abahinga bajayo kugira ngo baharahurire ubwenge, bige ico gicapo, gutyo natwe mu gihugu cacu c'u Burundi ashobore gutunganywa uburyo novuga ntibugezweho bw'uko abanyamitahe n'amahinguriro agwira ku bwinshi. Muri ako karere nyene yaciye agendera amahinguriro amwamwe muri menshi asanzwe ahari, aho yagendeye ihinguriro rihingura imiti, eka n'ihinguriro risanzwe rihingura ibiti mu buryo butandukanye. Yarashoboye kandi no kubonana n'Abarundi batari bake basanzwe baba mu gihugu ca Gabon, aho baganiriye, barahanahana ivyiyumviro ingene bo aho bari bobandanya baterera mu iterambere ry'igihugu, ariko kandi naho bari bakabandanya baserukira neza igihugu c'u Burundi mu kubera ijisho abagwizatunga bari ino canke mu kurabira. Abari kure ingene twobandanye dusimbataza imigenderanire myiza hagati y'igihugu ca Gabon be n'igihugu c'u Burundi. Urwo rugendo rero rwarashoboje cane nyenicubahiro mukuru c'u Burundi kubandanya twunga ubumwe, nkuko nari nabivuze, no kugurura imiryango myinshi yo kubandanya abenegihugu bo mu gihugu ca Gabon n'abenegihugu b'u Burundi babandanya bafashanya mu bisata bitandukanye vy'iterambere y'igihugu cacu n'igihugu ca Gabon.